Sholawat Bushra Rumin nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina mi yaumina hadza ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina mi yaumina hadza ila yaumil akhirah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wassahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah musalla Al-Ma'la Jambangan Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji Al-Yaqutun Nafis sakmangke at-thaharah. Bismillahirrahmanirrahim. At-thaharatu utawi iki iku nerangake thaharah, bersuci. Tuhrun niku suci. Thaharah bersuci secara bahasa. At-thaharatu utawi thaharah lughatan ing dalem makna lughat, makna bahasa. Kalimat thaharah ditinjau dari sisi bahasa iku an-nadhafatu, makna nadhafah, makna bebersih. Bersuci itu secara bahasa yo membersih, melakukan pembersihan, berseni. Nah, niku thaharah secara bahasa, secara bahasa. Wal khulusu lan murneake niki. Nah, nggih sing penting jero krungu. Nah, nggih. Pun. Wal khulusu lan murni, nggih, murneake minal adnasi saking piro-piro kotoran. Niku secara bahasa. Thaharah itu secara bahasa. Jadi ada dua pembahasan secara bahasa
dan secara syariat. Istilah syariat fikih. Biasane ngonten. Pasti dibicarakan dulu secara bahasa. Sebab syariat niki nggawe bahasa Arab. Lah wong Arab niku semenjak awal dulu ketika Al-Qur'an turun, hadis disampaikan niku penggunaan toharo itu untuk kata yang bermakna apa. Wonten niku penting supaya orang tidak berimajinasi sendiri. Ngarang-ngarang dhewe gawe pengertian sendiri. Padahal Quran bahasa Arab, hadis nggih bahasa Arab. Pengertiannya harus dikembalikan kepada penggunaan bahasa Arab di kala itu. Nggih. Sebab di kala sekarang niku iso beda-beda nggih. Bahasa Ami niku tambah wis kacau nggih. Bahasa pasaran niku kacau. Jauh dari bahasa fusha ngoten nek kita mempelajari bahasa Al-Qur'an lewat bahasa Arab yang di Arab sekarang. Arab sekarang niku nggih macam-macam. Arabe wong Saudi kali Arabe wong Mesir niku beda. Kali Arabe wong Lebanon siji malih, kali Arabe wong Syria beda malih, kali wong Yaman beda malih, kali wong Qatar beda malih. Walaupun podo Arabe, tapi Arabnya itu Arab Ami. Tapi kalau Arab Fusha seperti yang dalam Al-Qur'an, hadis, kitab-kitabnya para ulama, ngenten iki pun standar. Standar nahwu, standar sorof, standar ilmu lughah. Nah, itu yang kita pakai. Wal khulusulan murni minal adnasi saking piro-piro kotoran danas mufrote. Jamae adnas. Khissiyatan kanat padha uga iku kotoran kang khisi sing ketok mata lahiriah gampangane. Kal anjasi koyok piro-piro najis. Lho, mambu berarti najis. Kecipratan najis nggih. Lah iku kuning-kuninge sik ketok. Nah niku khisiatan kanat. Niku berarti membersihkan itu berarti namanya toharoh. Au maknawiyatan utawa maknawi. Tidak kelihatan, bukan indrawi. Tapi maknawi. Contone kal uyubi koyok piro-piro aib. Misale iri, dengki, hasud, riak, sombong niku kotor. Nggih, tapi kotoran yang tidak nampak. Membersihkan itu juga namanya toharoh, tapi secara bahasa. Jenenge toharotul qulub, berseni ati. Nah niku nggih gawe bahasa toharoh. Niki damel pengenalan. Jadi kata toharo itu digunakan untuk setiap model membersihkan, memurnikan dari beragam kotoran. Baik kotoran yang nampak maupun kotoran yang tidak nampak. Kotoran yang sifatnya itu indrawi atau yang sifatnya itu maknawi. Najis, reget, niku yang hisi. Yang kelihatan mata, tapi membersihkan akhlak, membersihkan diri dari penyakit-penyakit hati, niku toharoh yang sifatnya maknawi pun. Itu secara lughah, secara bahasa. Sekarang wasyar'an lan utawi maknane toharoh secara syar'i, secara syariat. Syariat niku berarti sesuai dengan tuntunan Al-Qur'an dan hadis. Wonten, cuma ulama kita niki kan gak titik-titik Quran, hadis, kembali kepada Al-Qur'an. Niku wis maklum niku. Wong Islam niku mesti rujukane kali niku. Nggih. Lan tadillu ba'di mattamassaktum bihima. Kitaballah wa sunnata rasuli. Niku wis maklum niku. Nggih. Gak ono wong Islam gak cekelan Quran hadis niku mboten enten. Nggih. Cuma yok nopo carane mahamine sing bener.
Mboten sakarepe dhewe terus ngaku-ngaku iki Quran, iki hadis, padahal ngaku-ngaku. Pemahamannya semau-maunya. Mboten sesuai dengan ilmu yang standar yang dipakai oleh generasi dari zaman sahabat, tabi'in yang kita ambil sebagai madhab niku. Ada metodenya, njupuk dalil Quran, njupuk dalil hadis niku mboten asal comot. Pun niku maksudnya wasyar'an secara istilah fikih, secara syariat iku fi'lu ma tatawaqqafu alaihi ibahah. Iku fi'lu ma niki definisine para ulama niku walaupun ada perbedaan redaksi tapi maksudnya sama. Iku fi'lu ma agawe barang melakukan sesuatu tatawaqqafu kang dadi kandhek alaihi ing atase ma apa ibahatun diwenangake salat. Melakukan sesuatu yang mana salat itu tergantung dari itu, melakukan tadi itu. Nek niku gak dilakoni salate gak sah. Nek niku dilakoni salate dadi sah. Lah niku termasuk thaharah. Misale wudu, mandi. Wudu menghilangkan hadas kecil, mandi menghilangkan hadas besar. Ana wong salat wudune batal dadak mboten wudu. Nggih gak sah, ndak boleh salat. Tapi kalau dia wudu, dia sah salatnya, dia boleh salatnya. Lah, boleh tidaknya salat niku tergantung dia sudah wudu atau tidak. Niku tatawaqqafu, kandhek niku wonten mriku. Jadi terhenti di situ, boleh mengerjakan sholat atau tidak boleh tergantung dia mau sudah wudu atau belum. Wong batal kok wudune. Kalau sudah wudu berarti boleh, ibahah. Kalau belum wudu berarti tidak boleh, lam yubah. Tidak boleh. Tidak diperbolehkan untuk sholat. Haram maksudnya, wong sholat kok tanpa wudu. Sholat kok tanpa toharoh. Kalau hadas besar ya berarti harus mandi. Mandi besar. Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbar. Walau mim ba'dil wujuh, senajan anane diperbolehkan iku saking sebagiane pira-pira wajah. Contone tayamum. Tayamum itu bukan menghilangkan hadas. Beda nek mandi. Mandi niku lirafil hadasil akbar. Aku mandi untuk menghilangkan hadas besar. Jadi dengan mandi hadas besar hilang. Wudu juga begitu, tapi hadas kecil. Nawaitul wudu ali rafil hadasil asghar. Berarti dua-duanya itu toharoh, yaitu menghilangkan hadas, menghilangkan kotoran. Hadas besar, hadas kecil. Hadas niku kotoran yang tidak nampak. Sing rumiyin nanti diterang nong ya. Nek najis niku kotoran yang nampak. Ya. Najis niku mukhafafa, nampak pipis bayi. Mutawasito, gete, nana, muta-mutahan dan lain-lain. Nampak. Atau ada aromanya. Atau ada warnanya, niku najis. Najis mughalladho, kotorane anjing, pipise anjing dan lain-lain. Nampak, tapi nek hadas kan mboten nampak. Wis dandan rapi, budal nang kemanten, teko oma sampai tutuk panggonane resepsi niku ngentut ping 13. Enten bedane napa mboten pacaane niki? Mboten enten. Mboten kok terus alise lugur sese, pole ngentut ping 3 alise lugur. Kan mboten. Karena tidak nampak. Walaupun niku hadas. Niku namanya kotoran yang tidak nampak. Tapi dibawa di dalam sholat tidak boleh walaupun tidak nampak. Harus disucikan dengan mandi besar kalau hadas besar. Dengan wudu kalau hadas kecil. Nah niku
niku nek menghilangkan hadas. Walau mim ba'dil wuju ini ndak menghilangkan hadas tapi disebut toharoh. Contohnya tayamum. Tayamum niku nek niate napa rumiyin jenengan? Nawaitu tayammuma lis tibahatis sholati fardhol lillahi ta'ala. Nate tayamum napa mboten? Nah niku niate. Berarti saya terus nggih. Alhamdulillah. Banyu yo gak tau entek. Nggih. Nah niku tayamum. Nawaitu tayammuma listibahati shalah. Mboten lirafil hadas lagi tayamum itu. Nggih. Supaya diperbolehkan salat. Niku niate tayamum. Aku niat tayamum supaya diperbolehkan salat. Pancen tayamum itu karena menggunakan debu. Debu itu ndak menghilangkan hadas. Nggih. Debu itu tidak menghilangkan hadas, kecil maupun besar. Gantine mandi besar yo tayamum, gantine wudu juga tayamum, dan tata caranya sama. Yang diusap cuma wajah dan 2 tangan mawon sampai siku. Sama. Karena niki cuma pengganti. Pengganti itu pasti tidak sama dengan yang diganti. Mboten kok terus yang diganti ku mandi, berarti nek tayamum gulung-gulung kaya kucing. Sebab mandi kan sekujur tubuh. Berarti debunya harus sekujur tubuh. Mboten. Karena tayamum itu cuma darurat saja. Hanya supaya diperbolehkan sholat saja. Hadasnya sebenarnya masih ada. Hakikat hadasnya itu masih ada. Tapi karena dia sudah berusaha mentaati perintah Allah, fatayammamu sha'idan thayyiban niku, maka dia diperbolehkan untuk sholat meskipun sebenarnya hadasnya belum hilang. Mulane tayamum itu hanya bisa digunakan untuk 1 kali ibadah fardu. Ya, tayamum untuk maghrib. Nanti kalau datang sholat isya walaupun belum batal, yo gak ngentut, yo gak turu, yo gak sentuhan kulit laki-laki perempuan. Atau yang membatalkan tayamum secara khusus murtad. Terus ada air nek tayamume karena ndak ada air. Pokok mboten batal lah tayamume niku. Datang waktu sholat isya, bagaimana? Harus tayamum lagi. Karena tadi dia diperbolehkan sholat itu setelah tayamum. Sekarang kalau mau sholat harus tayamum lagi, baru diperbolehkan. Sebab aslinya standar hadasnya masih ada, belum hilang karena belum wudu atau belum mandi. Sehingga 1 kali tayamum untuk 1 kali ibadah fardu. Untuk 1 kali ibadah fardu. Nah niku ngoten. Kenapa? Karena tayamum itu bukan menghilangkan hadas. Niki, dan itu termasuk toharoh meskipun tidak menghilangkan hadas. Niku termasuk toharoh. Karena niku mim ba'dil wujuh. Nek bahasa Imam Nawawi au fi maknahuma. Jadi toharoh itu raf'u hadas au izalati khobas au fi maknahuma. Au fi maknahuma niki tayamum. Nek ten mriki nggawe bahasa walau mim ba'dil wujuh. Walaupun menurut sebagian pendapat. Sebagian pendapat ngarani tayamum iku menghilangkan hadas, tapi mayoritas tidak. Mulane niate niku listibahati shalah, mboten lirafil hadas. Jenengan padosi niate tayamum sedaya niku listibahati shalah. Supaya diperbolehkan sholat. Tapi niku walaupun tidak bermakna menghilangkan hadas, tapi tayamum itu kategori toharoh. Niki secara syarak niku syariat wae niku. Au sawabun mujarradun, utawa pahala tok, hanya mendapatkan pahala saja. Diarani menghilangkan najis ya mboten, diarani menghilangkan hadas besar nggih mboten, diarani menghilangkan hadas kecil nggih mboten. Diarani menurut sebagian pendapat itu termasuk menghilangkan koyok
tayamum niku. Menurut sebagian pendapat itu termasuk menghilangkan hadas. Ya juga tidak, sama sekali tidak menghilangkan najis hadas, meskipun hanya sebagian pendapat. Hanya cuma mendapatkan pahala saja. Contohnya nopo? Wudu basuhan yang kedua, basuhan yang ketiga, atau usapan yang kedua atau usapan yang ketiga. Basuhan yang pertama niku wis roto misale, basuh wajah, biur, roto. Sekali roto niku kan dihitung siji. Nggih, kados keterangan rumiyin. Niki untuk baleni fikih dengan kitab beda yang lebih komplit niku maksudnya supaya pengetahuan kita terhadap syariat niki supaya betul-betul mandes ngoten nggih. Cek yakin ngoten lho. Mboten sekedar kaya ane biyen tahu, tapi mbuh ya apa lali aku lah mboten ngoten nggih. Ngaji niki perlu dibalen-baleni dengan naik level kitab yang lebih tinggi, lebih komplit niku tujuane ngoten. Nggih. Diarani satu kali basuhan wudu itu ketika sudah rata. Dadi jenengan misale basuh wajah, biar kan sunahnya niku 3 kali, nggih kan? Wajibnya itu 1 kali. Dikatakan wajib 1 kali itu kalau sudah rata baru niku dihitung siji. Selama durung rata mboten dihitung siji. Misalnya jenengan basuh wis ping 3 tapi sik durung rata. Basuhan pertama biur sebelah kanan. Basuhan kedua biur sebelah kiri. Basuhan biur sebelah atas. Sing nisor durung. Nggih, nisore lambe mriki sik garing. Walaupun sudah 3, terus jenengan wis ping 3 ae wis 3 ae wis. Gak oleh nek lebih teko 3 iku makruh. Nggih tambah keliru. Niku durung diitung 3. Polahe ada bagian yang wajib dibasuh tapi belum terbasuh, niku belum dihitung 1. Paham nggih? Jadi dihitung 1 itu manakala 1 kali basuhan misalnya wis rata ya bener dihitung siji. Kalau 1 kali basuhan belum rata, baru rata itu 2 kali basuhan, berarti 2 kali basuhan itu dihitung 1. Terus jenengan tambahi 2, 3. Ya. Kelihatannya 4. Tapi faktanya 3 karena yang 2 itu baru rata. Nggih kan? Basuhan pertama separuh, basuhan kedua baru rata kabeh. Niku dihitung siji. Ditambah 2, 3 untuk menyempurnakan. Lah, siji niki nek wis rata, kedua niki kan mboten namanya menghilangkan hadas. Karena dengan 1 basuhan yang sudah rata itu hadasnya sudah hilang. Nggih, hadase wajah niki wis dibasuh sekali atau 2 kali sing penting rata itu sudah hilang. Sehingga jenengan basuh malih, membasuh dari wajah yang sudah rata oleh basuhan sebelumnya. Niki kan mboten enten dampake napa-napa niki. Efek dari basuhan niku napa? Wong wis hadase wis bersih. Hadasnya sudah hilang. Efek dari basuhan itu hanyalah jenengan dapat pahala sunnah. Karena jenengan wudunya ditambahi 2 atau 3. Niku sunnah. Niku maksudnya au thawabun mujarrodun. Tapi walaupun itu tidak berefek terhadap lebih menghilangkan hadas. Hadasnya semakin hilang. Mboten sekali hilang ya wis hilang. Gak ada semakin hilang. Sangat hilang sekali. Mboten adek ngonten. Meskipun itu tidak dikategorikan menghilangkan hadas, tapi itu bisa disebut sebagai toharoh. Basuhan yang kedua, basuhan yang ketiga nih nggih, itu disebut juga sebagai basuhan toharoh. Loh, toharoh membersihkan dari apa? Wong hadasnya sudah suci dari basuhan yang pertama tadi. Niki kula jak berpikir jenengan untuk memahami maknane kalimat toharoh niki lho secara syariat fikih niki lho. Toharo kan maknanya mensucikan. Lah mensucikan dari apa? Wong ini hadasnya sudah suci. Dengan basuhan pertama itu hadasnya sudah suci. Loh, toharo itu maknanya tidak hanya mensucikan dari najis atau dari hadas.
Toharo itu maknanya lebih luas lagi. Bisa juga mensucikan yang semakna dengan najis atau hadas seperti tayamum tadi. Bisa juga mensucikan yang hanya mendapatkan pahalanya saja. Kita mensucikan itu dalam rangka mencari pahala sunnah. Bukan dalam rangka menghilangkan hadas atau najis. Nanten ya. Misalnya najis nungone lantai. Pun jenengan ilangi najise sehingga yang tadinya najis ainiyah sekarang berubah menjadi najis hukmiyah. Lalu tinggal digerojok sekali. Biar pun suci. Dadak jenengan tambahi malih. Cek sunnah 3 kali. 2, 3 lah. Basuhan kedua dan ketiga untuk menghilangkan najis tadi. Wong najisnya sudah hilang. Niku bukan basuhan menghilangkan najis, tapi itu basuhan untuk mendapatkan pahala sunnah 3 kali niku taslis niku. Dan itu bisa disebut dengan sebutan toharoh niki lho. Nggih. Arahe keterangan niku ten mriku. Yang seperti itu bisa juga disebut sebagai toharoh. Pemahaman definisi seperti ini penting karena nanti ketika kita melanjutkan pembahasan, bahas tentang air, bahas tentang cara berwudu, masalah-masalah yang terkait di dalamnya, niku pengertian definisi yang awal ini nanti tetap kita bawa. Niku mulane definisi itu diletakkan di depan. Mesti bahasan nopo mawon definisi itu diletakkan di depan. Supaya apa? Supaya kita tidak keliru di dalam memahami sesuatu di luar definisi. Ya berarti bukan. Bukan itu yang kita cari. Wong itu ndak masuk dalam definisi. Nah, pun kula baleni secara syariat yang namanya toharoh, nek secara bahasa niku pokok membersihkan. Baik yang nampak najis atau hadas niku sing khisi atau yang tidak nampak dalam hati, penyakit-penyakit kotoran dalam hati. Niku juga namanya toharoh, tapi itu secara bahasa mulane enten kalimat toharotul qulub. Nggih. Nah niku secara bahasa toharotul qulub. Secara istilah fikih syariat toharotul qulub itu ndak dibahas dalam fikih. Jadi fikih niki mboten enten bahasan ngilangi penyakit riak mboten enten. Ngilangi kotoran hasud mboten enten. Iku kan ya kotoran hati mboten enten. Karena bukan pembahasan syariat fikih niku. Istilah fikih ndak membahas ke situ. Istilah fikih itu ketika menyebut toharo adalah melakukan sesuatu yang sholat itu tergantung dengan dia. Kalau dikerjakan sholatnya boleh, sah. Kalau tidak dikerjakan sholatnya tidak boleh, tidak sah. Atau mengerjakan sesuatu yang memiliki makna sama dengan itu. Atau hanya mendapatkan pahalanya saja. Tidak menghilangkan baik najis maupun hadas, tapi mendapatkan pahala. Nek basuhan keempat niki mboten termasuk toharoh. Nggih. Wudu wis 1 kali sudah roto ditambahi 2, tambahi 3, tambahi malih 4, 5. 4, 5 niku mboten toharoh. Nggih. Ya wis niku cek seger ngoten mawon ya. Panas-panas kurang lega nek ping 3 iku. Tambahi ping 7. Mboten napa-napa pokok banyune dhewe. Tapi nek banyune musala niki engko iso haram. Paling banter niku makruh. Karena bukan miliknya. Bukan miliknya berlebih-lebihan. Nek miliknya mboten masalah, paling banter makruh gak sampai haram nek miliknya. Tapi kalau bukan miliknya berlebih-lebihan nggih iso haram. Sakjane oleh gawe banyu nduk musala, gawe banyu nduk masjid boleh karena memang diniatkan untuk itu, untuk wudu, untuk keperluan sholat, mensucikan, menghilangkan najis boleh. Tapi kalau sudah hilang najisnya, sudah hilang hadasnya, masih saja menggunakan air, itu kan jenenge di luar yang diizinkan.
Padha karo dulinan berarti ngoten nggih. Padha karo dulinan. Paling banter makro. Paling banter. Paling minim nek banyune masjid, banyune musholane, paling minim makro. Paling banter nggih saged haram. Apalagi sampai orang di belakangnya niku gak uman banyu. Gara-gara sing nduk ngarep boros. Nggih. Sanyune mati, banyune kari sing nduk ngene tandon ndukur niku tok. Dadak sing wudu nduk ngarep niku akeh-akeh gak mari-mari. Sing mburi akhirnya gak uman wudu mole. Ya, utawa malah gak sida salat. Banyune entek iku mang wudune kakean. Tanteni tak hitung sampai ping 5 mbasuh wajah. Tangan ping 5 lah. Ngoten niku kan niku haram karena menyebabkan orang lain sampai gak salat, gak wudu, ketinggalan jamaah gara-gara dia. Nah niku. Tapi nek banyune dhewe nggih paling banter makro. Wong wae dhewe. Nggih. PDAM dhewe bayar dhewe, sumur-sumure dhewe. Tapi boros niku kan mboten dianjurkan dalam agama. Nggih, makruh. Boros niku mboten angsal meskipun untuk ibadah. Mboten oleh boros. Pun niku pengertian toharoh. Nggih. Sekarang isai jam pinten? 35 10 menit. Damel tanya jawab mawon. Ya. Nggih, niki soalnya ganti bab besok wasailut toharoh. Alat-alat yang menjadi media untuk toharoh. Benda apa saja yang bisa dijadikan sarana untuk bersuci. Nah niku besok mawon ya. Kersane mboten kepotong. Nggih, Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan nggih, Pak. Monggo, Pak. Waalaikumsalam. Nggih. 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 Kalau saya dengar tuh nek kendhe ada yang negur itu mancur kan. Nggih. Nah, ini yang penting suci katanya. Ini suci ya. Ini yang penting dalamnya berapa itu sudah bisa pakai itu nanti. Gitu bilangnya. Nggih. Apa bisa itu? Nggih. Kalau mengalir lain biasanya. Nggih. Nggih. Gini wau. Poinnya niku di dalam wudhu itu kan 4 tadi itu. Nggih. 3 itu membasuh, 1 ini mengusap. Wajah itu dibasuh. Tangan itu dibasuh. Kaki itu juga dibasuh. Terus kepala itu diusap. Definisi membasuh itu airnya harus mengalir. Nggih kan? Kalau mengusap tidak harus mengalir. Kapan-kapan itu bisa mengalir meskipun sedikit nggih berarti sah. Lah cuma praktekin niku mengalir napa mboten? Nek mengalir nggih berarti sah. Nggih. Kalau tidak mengalir nggih berarti jenenge mengusap. Misale nggih banyune didekek tangan terus lah diusap-usapno ngenten iki misale. Lah ngenten iki niku mengalir napa mengusap jenengan nek ngarani? Lah nek mengusap niku berarti mboten sah. Nggih, nek mengalir niku nek cara kula saged mawon. Caranya yaitu dilubangi dengan lubang 1 jarum mawon. Nggih. Jadi jangan ditumpahkan di tangan. Jenengan cokot sekirane cewilik ngoten. Lalu niki didrodosno ngenten. Nggih. Niki mengalir kan niki. Lah tinggal tangan niki mangke sing ngeratakno, tapi niki terus mengalir. Banyune niki terus muncrat walaupun 1 jarum. Nggih.
Walaupun satu jarum tapi banyune niki nek cara kula nggih. Tapi nggih beda nggih mboten napa-napa wong ulama niku duwe pandangan dhewe-dhewe. Nggih. Dadi nek mengalir niku airnya niki kudu terus mengalir. Tinggal kita yang meratakan. Nggih. Niki mboten golek salah bener lho nggih. Niki kersane sesuai kali definisi membasuh itu airnya mengalir, mengusap airnya tanpa mengalir ndak apa-apa. Nggih. Jadi nek cara kula mulangi sakmenten niku bisa kemungkinan bisa saged. Tapi ngene niku syaratnya lubangnya jangan besar-besar, nek besar langsung bior entek. Nggih. Cilik mawon sak jarum mawon. Nah niki terus jenengan lakokno ngenten, muncrat titik kan niki. Nggih. Lah niki tinggal tangan itu kita ratakan. Niki mboten ngusap karena ini faktanya airnya masih mengalir. Tapi nek niki jenengan pedot terus jenengan ngenten. Nah niki ngusap. Nggih. Gelasnya niki jenengan turunkan ke bawah padahal niki belum rata. Lalu jenengan lanjutkan dengan tangan. Niki namanya nek cara kula niku mengusap. Tapi kalau airnya itu masih terus mengalir netes ten mriki, terus tangan jenengan itu gayahe ngusap, niki masih disebut membasuh karena faktanya air ini mengalir. Beda nek jenengan tumplekno ten mriki, terus jenengan niki nek cara kula sik ngarani mengusap karena terputus. Niki kan mandek niki banyu niki. Begitu masuk ke sini niki, lah ngenten niki jenenge ngusap. Tapi nek posisi airnya itu masih mengalir, nggih, niku saged. Jadi ada kemungkinan bisa, cuma kula durung tahu praktek. Sak gelas niki lho durung tahu praktek. Tapi umpama kula praktek, kula cubles gawe dom. Nek gak ono dom ya nyelang kemitine ibu-ibu ta sapa ngoten nggih ya. Bu nyelang kemitine Bu, cubles ngenten. Utawa dicokot. Nggih ya, dicokot tapi tuwiti cet. Nah niki kok dipencet ngoten. Nah niki tinggal kita meratakan. Niki pun titik cukup panjane. Nanti tangan juga begitu. Nggih. Tangan juga begitu. Nggih. Berarti yang njaluk tolong wong nek tangan niku. Polahe butuh ana sing nulungi niku bagian sing ngeratakno utawa dia bagian yang memegang, kita yang bagian meratakan. Karena menggunakan paket hemat niku wau, kudu ana sing nulungi hemat niku nggih. Nah niku nggih ngoten. Nah, untuk kepala bebas pun srit langsung diusapno ngenten walaupun satu rambut satu jari menen srit didulit sak dulit ngenten mawon pun sanek rambut niku. Kepala niku nggih. Walau sak rotan niku lho sah. Walaupun hanya diusap satu rambut niku lho sah. Jadi untuk rambut kepala enggak usah boros-boros. Srit wis sah langsung pindah kuping. Oh kuping sunah enggak usah. Kaki nggih ya. Kaki nggih ngonten. Kita basuh kita napa? Pancurkan sing satu jarum wau di kaki, lalu sambil digosok-gosok no ngenten, tinggal meratakan ngenten depan, belakang, kanan, kiri, bawah, tangannya kaling gosok, tapi niki ini tetap mengalir niki. Ya ini yang sing garai definisi membasuh niku karena airnya ini masih terus datang mengalir ya. Tinggal satunya, cukup insya Allah nih sak gelas niki insya Allah cukup. Jadi itu beda, kalau mengalir itu sudah benar. Nggih. Yang ini yang tadi itu yang belum dengar, terus ditaruh begini sedikit. Gini kuau, berarti menurut beliau karena ini masih ada air di tangan niki, sing iso bergoyang-goyang, sing iso bergerak-bergerak, lalu ketika air yang masih bergerak itu ditumpahkan ke wajah, terus tangan niki digerakkan, berarti niki air yang bergerak niki menurut nek cara kula gak marem ngoten niku. Durung yakin ngono iku diarani membasuh nek cara kula, tapi bisa jadi maksudnya niku ngonten nggih. Jadi menurut beliau niku wis diarani membasuh karena itu tadi. Karena di tangan tadi nggih kula berusaha memahami yang seperti itu nggih. Mboten berusaha menyalahkan mboten, berusaha memahami. Berarti menurut beliau air yang ada di tangan yang bergerak ini karena masih bergerak, beto nek mboten enten sing bergerak lho nggih. Berarti betul-betul cuma basah ngonten tok terus dihilani niku mengusap jelas nek niku. Kan kenyataannya kan ada yang dituangkan. Ya, ada yang dituangkan niku berarti masih ada air yang bergerak. Lah air bergerak ini kan dikategorikan mengalir. Ya. Lah bergeraknya air ini kemudian ditumpahkan ke wajah lalu dibantu dengan tangan yang bergerak.
Sehingga niku menurut niku wau jenenge membasuh. Walaupun nek kula gurung srek ngoten niku diarani membasuh iku paling ngene-ngene iku bahasa ngenten niku ngusap. Ya, bahasa ngenten niku mengusap, kecuali tadi itu fakta air masih terus datang niku berarti mengalir, sehingga kita yakin itu membasuh itu karena airnya mengalir meskipun hanya sedikit. Niku ngenten, nggih. Lintune menawi enten. Yang penting kepala. Kepala itu berarti batas kepala. Batas kepala niku nggih sak menten niki. Nggih. Sak menten niki. Nggih. Nah niki batas kepala. Cara sing diusap malah sing tegas malih niku nggih selain wajah. Kan kepala niku sakjane sak menten niki, nggih ya. Lalu dalam hal wudu dibagi yang depan itu wajah, nggih kan? Yang belakang niku kepala. Lah, mengusap itu harus dalam batas kepala. Yang diusap itu kepala, wamsahu biruusikum, boten rambut. Rambut itu boleh karena rambutnya di atas kepala. Kalau rambutnya tidak di atas kepala, ibu-ibu sing rambutnya dawa ngoten niku. Ya, sepinggang, sebau. Terus sing diusap niku rambut yang di pinggang niku. Rambut yang sepinggang niku. Niki namanya mengusap rambut dan mengusap kepala. Tidak sah wudunya. Ya. Tapi kalau yang diusap itu rambut yang di atas kepala atau bahkan kulit kepala, malah jelas kepala nek kulit kepala niku nggih. Kulit kepala, rambut yang ada di batas kepala niku yang namanya mengusap sebagian kepala. Ya, ndak boleh kalau rambutnya panjang. Jadi orang yang ndak punya rambut sing mari tahallul gundul ngoten niku nggih. Utawa memang polahe gak cukul. Nggih, ngoten niku nggih wudune ya kepala tetep, bukan rambut. Nggih, dadi asale memang kepala. Rambut itu boleh karena tumbuhnya di atas kepala dan diusap di batas kepala. Kalau rambutnya tumbuh di kepala tapi batasnya melebihi kepala, lalu yang melebihi kepala itu yang diusap, namanya bukan mengusap sebagian kepala. Bukan termasuk mensucikan dalam wudu. Ya, harus dalam batas kepala. Nonton nggih? Nggih. Sampun nggih. Dalam jenggot niku wajah, membasuh wajah. Niku nek tipis wajib sak kulit-kulite. Nggih. Tapi nek jenggote tebel kaya wong Iran ngoten niku nggih. Wong Iran niku kan jenggote kaya sarang tawon ngoten niku. Niku untuk ketika wudu lho nggih. Beda kalau ketika mandi besar, lain lagi nggih. Niki bahasanya kan ketika wudu. Ketika wudu untuk supaya air itu masuk ke dalam jenggot yang lebat luar biasa itu sulit. Maka enggak wajib. Enggak wajib basuhan wajah itu airnya mengenai kulit bagian dalam. Cuma sunnah saja di sela-selai. Kan rumiyin ngoten. Lah sik ngeling mboten nggih. Tapi nek jenggote tipis, ya wong Indonesia iku rata-rata jenggote tipis. Sak tebel-tebele niku sik ketok lah, kulit bagian dalam niku lho sik ketok. Nggih. Nah, niku berarti harus sampai masuk ke kulit, berarti wajib digosok-gosok ngenten nek wudu niku. Biar jenggot, brengos, godek niki karena kategori tipis nek wong Indonesia niku rata-rata lho nggih. Dene ana sing jenggote kaya wong Iran, kaya wong Arab sing niku. Nah, niku cukup hanya bagian luarnya saja. Ndak wajib air ketika membasuh wajah lho nggih. Dalam wudu. Tapi nek dalam mandi besar wajib. Nek mandi besar niku wajib. Luar dalam wajib, mboten enten sing gak wajib. Nggih. Tapi kalau wudu karena sulit, sementara wudu niku settingane mudah, maka ndak wajib sampai ke dalam, tapi sunnah. Cukup di luar saja ketok mbasuh wajah terus biasanya jenggotnya dicekel ngenten seret. Terus nek kepingin sempurna tangannya dibalekno malih menjero. Disrokno menjero ngenten sing jenggotnya tebel-tebel niku lho nggih. Jenengan tingali nek nang YouTube niku carane utawa nek jenengan pas haji umroh ngoten niku nggih. Nah niku jenggotnya di mari wudu dilebokno malih tangane niki. Ngoten niku sunnah.
Nek adik cuma diusap kali dicekel jenggote ngenten tok, nggih niku sing wajib ngoten niku. Nggih, sing sekirane batas wajah niku kena usapan, kena basuhan wajah. Meskipun airnya ndak masuk. Karena saking tebele jenggot. Ngoten nggih. Nggih, terakhir nggih. Nggih, niku nanti ada sebenarnya niku muzah. Sepatu boot, rumiyin niku sepatu kulit tinggi sampai ndukure mata kaki. Orang dulu kalau perjalanan jauh ngoten niku. Ya. Utawa nek sak mangke niku tentara. Nggih, tentara niku kan sepatune ngoten niku, nyoploke suwe angel. Niku nek pas posisi wudu dia berada di hutan mboten salat nduk masjid lho, nek salat nduk masjid ya wajib dicopot. Lak ngotori masjid lah. Niku berarti salatnya tetap menggunakan sepatu. Lah wudunya bagaimana? Ketika membasuh kaki cukup diganti dengan diusap. Asalkan memenuhi syarat, nanti ada di belakang. Nggih. Syarat diperbolehkan ketika wudu cukup hanya mengusap muzah. Nggih. Sepatu kulit atau sepatu boot atau kalau di Indonesia sak mangke sing umum dienggo ya tentara niku. Karena ada syaratnya. Satu syarat sepatunya, dua syarat memakainya. Nggih. Terus masa berlakunya. Ada 3. Ada yang masa berlaku 1 hari 1 malam, ada yang masa berlaku 3 hari 3 malam. Nggih. Mangke mawon dibahas dawa ketika tutuk bab wudu, ketika membasuh kaki nanti ada. Nggih. Nonton nggih. Nah niku pancen cukup diusap di luarnya saja. Sepatune gak usah dicopot, berarti salate ya gak usah nyopot sepatu. Engko wudune gak usah dicopot, wayahe salat dicopot. Nggih, keliru niku nggih. Wong wayahe wudu gak dicopot, wayahe salat malah dicopot. Lah nek wayahe salat dicopot ya mang wudune dicopot ae ket mulai wudu mang. Wong wudu niku gandengane salat kok. Nggih. Nah niku kan boleh diusap tadi kan karena ini orang perjalanan jauh. Nek leren nyopot-nyopot kan ngentekno waktu. Nggih, nek perang nggih iku mang selok ketembak wau nek perang. Nggih, pun Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Apunten ingkang kathah sama-sama ditutup kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.